Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Tơ hrơi tal sa amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat brôk mơguah, lơm tŏ mŏt, hăng ƀuh pô pơtao tơkrông laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo tôm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Anŭn Pêtrô tơbiă tôm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơ pơsat. Dua gơñu đuaĭ hrŏm. Samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ măr hloh kơ Pêtrô. Anŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh pơnanơ̆ prang čăm lui ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui klon truh mơ̆n. Ñu mŭt amăng pơsat, hăng ƀuh pơnanơ̆ lui ƀơi anŭn. Samơ̆ sem klum akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tôm pơnanơ̆ ôh, samơ̆ čơlit lui ha čan ƀơi sa anih. Lơm anŭn pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n. Ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyua dah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai, Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua Paskha. Abih khul jơnum mơyang hơ̆k mơak, pơpơang Yêsu Khua tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, mơ̆ng tơlơi djai. Hră hiăp Adai hrơi anai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai laih. Ñu tơtă anai, ñu dŏ hnong hơdip. Hơnai dŏ tôm ƀing ta, hrŏm hăng khul jơnum mơyang, hrŏm hăng rĭm čô ƀing ta nanao. Ñu dŏ nanao tôm ƀing ta, dŏ tôm ƀing ta, kiăng kơ ñu khăp, ñu git gai, ñu pơklang ƀing ta, pơtô pơčuăt ƀing ta. Ñu dŏ tôm ƀing ta, kiăng kơ pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn pưng ai ƀing ta hmâo lơm ta đaŏ gưt kơ ñu, ta luă gŭ kơ ñu. Samơ̆ ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai. Ƀing ta ƀing ană đaŏ lu wơ̆t laih ta ƀu thâo krăn ôh, ƀu thâo ƀuh ôh pưng ai Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Anai abih bang ƀing ta tŭ ta anai. Mơta kơ drơi jăn ta, ta ƀu ƀuh Yêsu Khua ôh. Anai hiư̆m ta thâo, hiư̆m ta khĭn laĭ ñu dŏ hơdip, ñu kơnong hơdip, hăng hlak dŏ tôm ƀing ta. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai anai, amăng tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan anai ñu pơthâo anai. Ƀing čuăt tui, lơm ñu nao pơ pơsat, ƀing gơñu ƀu ƀuh kơ Yêsu Khua mơ̆n. Samơ̆ lơm ñu ƀuh pơsat, ñu ƀuh tum tơlơi ƀơi pơsat, tum pơnăn hơnai sem anai, klum akŏ Yêsu Khua anai. Ñu ƀuh, ñu plang tong ten, hăng ñu thâo krăn ƀơi. Ñu đaŏ gưt, ƀing gơñu đaŏ gưt ƀơi Yêsu Khua hơdip glaĭ laih. Ƀing ta tŭ ta anai, tui ta laĭ laih. Mơta kơ drơi jăn ta, ta ƀu ƀuh Yêsu Khua ôh. Samơ̆ pran jua ta, ta tui thâo krăn, tui ƀuh Yêsu Khua. Ta thâo krăn ñu dŏ tôm ta. Ta đaŏ gưt Ñu kơ dŏ kơnơ̆ng hơdip. Ƀing ta, ta thâo krăn, ta thâo krăn Yêsu Khua Ñu dŏ kơnơ̆ng hơdip, ta thâo krăn Ñu khăp kơ ta, thâo Ñu dŏ tŏm ƀing ta. Mơ̆ng tum tơlơi ta răm, ta iâu laĭ. Ƀing ta, ta thâo krăn ƀơi anai, amăng tơlơi hơdip ƀing ta ană Jrai ƀai ta. Lu wơ̆t laih, ta hmư̆ adơi amai adơi ayŏng ta ngă gơ̆ng. Ñu thâo krăn Yêsu Khua dŏ hơdip. Git gai pơblang, pơgang, pơpŭ ưng ai brơi kơ ƀing gơñu ƀing pô anŭn. Lơm ƀing gơñu iâu laĭ, lơm adơi amai adơi ayŏng ta, lơm ƀing ta, ta jơnum hrŏm iâu laĭ hrŏm. Ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua Ñu dŏ kơnơ̆ng hơdip. Yua mơ̆ng tum tơlơi khul jơnum mơyang pơtô pơčuăp brơi kơ ƀing ta git gai ta. Hăng biă mă Ñu, ta thâo krăn Yêsu Khua Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Ñu dŏ kơnơ̆ng hơdip mơ̆ng hră hiăp Adai. Anŭn kah, tŭ ta anai, ƀing ta ta gir rơ̆ng, čang iâu laĭ hrŏm hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Jơnum hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, amăng bruă iâu laĭ, amăng bruă hơtua bơni. Ƀing ta ta gir rơ̆ng, pơtô pơčuăp brơi kơ ƀing ană mơnuih tơčô tơčĕ ta. Kiăng kơ ƀing gơñu thâo iâu laĭ, gơñu thâo đŏk hră hiăp Adai. Ƀing gơñu čang jơnum, čang răm tum tơlơi đaŏ. Hăng biă mă Ñu, rĭm hrơi ƀing ta gir đŏk hră hiăp Adai. Yua kơ hră hiăp Adai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih, Ñu dŏ kơnơ̆ng hơdip, Ñu git gai pơblang rĭm čô ƀing ta. Ơ adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Yêsu Kristô, Khua Yang Adai ƀing ta, Ñu laĭ laih, Ñu hơdip, Ñu dŏ tŏm ƀing ta. Bơni pơang bĕ kơ Ñu, yua kơ Ñu dŏ tŏm ƀing ta nanao. Ƀing ta iâu laĭ rơkâo Jua Adai, brơi kơ ƀing ta thâo tŭ tum tơlơi Jua Adai git gai pơtrŭt pơsur. Kiăng kơ ta thâo krăn, ta thâo ƀuh Yêsu Khua dŏ amăng, dŏ tŏm ƀing ta, dŏ tŏm rĭm čô ƀing ta, dŏ tŏm sang anŏ ta, dŏ tŏm khul jơnum ta, dŏ tŏm plơi pla ta. Ƀing ta, ta thâo krăn, ta thâo ƀuh Yêsu Khua, Ñu laĭ dŏ hơdip, Ñu dŏ tŏm ƀing ta. Lơm ta iâu laĭ hrŏm, jơnum hrŏm, lơm ta đŏk hră hiăp Adai. Rơkâo Jua Adai git gai ƀing ta. Kiăng kơ ta thâo hơdip tui Jua Adai pơtrŭt pơsur. Čang jơnum, čang iâu laĭ, čang đŏk hră hiăp Adai. Kiăng kơ brư̆ brơi, ta brư̆ thâo krăn, thâo ƀuh rơđah hloh dơ̆ng Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu khăp kơ ta, Ñu dŏ tŏm ta, Ñu git gai ta, Ñu wai lăng rĭm čô ƀing ta, rĭm hrơi truh pơ hrơi thŭn. Bơni pơư pơang kơ Yêsu Kristô, Pô hơdip glaĭ, Pô glaĭ dŏ tŏm ƀing ta. Bơni pơư pơang kơ Ñu nanao. Amen. Haleluya.